Rwyt ti wedi derbyn dy ganlyniadau, felly beth nesaf? Wrth edrych i'r dyfodol, dyma rai opsiynau i ti eu hystyried. Addysg ôl 1 ar 15. Mae addysg ôl 1 ar 15 ac addysg bellach yn cynnwys holl ddysgu ôl 1 ar 15, hyfforddiant galwedigaethol a dysgu seiliedig ar waith. Siarada gyda dy ysgol neu dy goleg di am y dewisiadau sydd ar gael. Mae canllawiau a chefnogaeth i dy helpu di ar wefan Gyrfa Cymru. Prentisiaethau. Mae dod yn brentis yn gam tuag at lwybr gyrfa. Mae gwybodaeth am beth mae prentisiaeth yn ei olygu a sut i wneud cais ar gael ar wefan Gyrfa Cymru. Prentisiaethau gradd. Mae prentisiaeth gradd yn cyfuno hyfforddiant yn y gwaith gydag astudio tuag at gymhwyster gradd. Mae gwybodaeth am brentisiaethau gradd a sut i wneud cais ar gael ar wefan Gyrfa Cymru. Prifysgol. Mae mynd i'r brifysgol yn rhoi cyfle i ddysgu gwybodaeth fanwl am y pwnc rwyt ti wedi ei ddewis ac i ddatblygu dy sgiliau trosglwyddadwy. Mae gan wefan UCAS fwy o wybodaeth am ba gyrsiau sydd ar gael. Cymru'n gweithio. Efallai dy fod ti'n barod i ddechrau dy yrfa a mentro i fyd gwaith. Mae gwefan Cymru'n gweithio yn gallu dy gyfnogi di gyda chyngor, arweiniad a mynediad am ddim i hyfforddiant i dy helpu di gael gwaith. Am ragor o wybodaeth, ewch i cymwysterau.cymru.